شڪارپور، پهل پاڪستان نوجوانن کي هنرمند بڻائڻ بابت هڪ بهترين وک رکندي شڪارپور جي عورتن ۽ مرد نوجوانن کي ٽن مهينن جا مختلف ڪورس ڪرائي سکيا پڻ ڏني وئي جنهن ۾ motor bike repairing, mobile repairing, beauty parlour ۽ general electrician جا ڪورس شامل هئا ۽ انهن جي مڪمل ٿيڻ بعد سندن کي سرٽيفڪيٽ تقسيم ڪرڻ لاء ڊويزنل هيڊڪوارٽر اسڪائوٽ ۾ هڪ بهترين پروگرام منعقد ڪيو ويو جنهن ۾ مهمان خاص طور C O Pahal Pakistan Didar Ahmed Mirani, D C Shikarpur Kashif Nabi Khuhro, A S P city Syed Fazil Shah, Rawadari Tehreek Sindh جي صدر Punhal Sario, senior advocate Naseer Ahmed Lodhi, deputy director social welfare Nazir Ahmed Memon, advocate Ali Asghar Pahor, Sain Safdar Amir Pahor, women cell incharge Shagufta Bhutto, Sultan Ahmed Rind, chairman special peoples forum Agha Munir Khan Pathan, Raja Khan Pathan, advocate Sidra Shaikh, madam Saima Bhutto, Dilsher Majeed Mirani, Rashid Ali Lashari, Babar Abbasi, Asfand Yar Pahor, Ejaz Ahmed Golo ۽ ٻين نوجوانن وڏي انگ ۾ شرڪت ڪئي ۽ ان موقعي تي اڳواڻن پاران خطاب ڪيا ويا ۽ بعد ۾ سڀني نوجوانن کي سرٽيفڪيٽ پڻ ڏنا ويا. Report, Abdul Sami Bhutto, city news, Shikarpur.